Bara isi amplop tadi? Ah, 5.000. Ah, aden baraliak mode tu sajo. Aden tuka kalapa putih 5.000 tu jadi pitih 1.000, 1.000 limo, ah, tu diisi lah amplop. Kan padek tu mah diisi rumah adat lah. Itu dah makan kanyang. Padiah kawan. Punyo pasangan posesif ko payah awak dinyo gitu. Ndak bisa doh gitu. Iyo, awaknyo atur kasado alah ni kan. Tu mambuek paneh ati awak sajo. Amak awak jo abak awak indak doh mode tu bana. Awak bana nanyo kekang bana tu kamari payah awak barangok sajo awak. Payah dinyo mode tu lah istilah kan. Patang ko kan sadang chatting jinyo kan. Ah, tu lah marabo-rabo kan. Ah, sadang chatting, paruik marumeh, marayu. Tu cari batang aia tu kan, mancari batang aia, nak tangguang sarik tu kan. Pai ka aia tu kan, lah salasai, alah, marabo-rabo, curiga kan. Ah, tu beko kuliah ko, pulang kuliah, malapor lo. Kok pai ka ma, izin ka inyo lo. Ape dek sabanta dicek atau rumah kalau sobok inyo. Tu palak awak dek nyo. Ah, kadang ape awak nyo pegang kan, ape nyo dek awak. Tu nak masuk dek tu gaya dek tu. Rancak iduik sorang dek ko maleh cewek dan. Palak nan pado talambuik nan anak urang dek ko. Rancak sorang mariko. Perkenalkan, namo ambo Ronald dari Padang. Di siko ambo akan memerankan karakter yang babahaso Minang, Minang Padang, yo. Ciri khasnyo Padang pinggiran. Contohnyo mode Kuranji, Aia Pacah, tu Balai Baru, Lubuak Minturun, Balimbiang, Kalumbuk, Lubuak Lintah, pokok-pokoknyo daerah-daerah sekitar situ lah. Nenek moyang kami dari Solok. Tadi den makan sayu, sayu ka sayu, kadang tidu di ateh lapik, bakasik. Den acok makan talua, tu kadang aden acok pakai kolor tabuk. Soalnyo kolor indak masik dijamu, ari ujan ka ujan. Lah. Den kan ado cewek rancak kan, nyo jak den ka rumah tu basuo jo amak kan. Berang-berang amak tu ka anak ko dang. "Sia kau bawa ka rumah ko?" cek. "Suruahlah pai ko ha," ceknyo kan. "Lai urang ko," ceknyo kan. Tu tibo ati den kan, dak urang baa lo den ko ai. "Ah, sia ko?" cek amak kan. "Bantuak kualeh tembak patuih ko, suruahlah pai," ceknyo. Mungkin amak mamakai kacamato itam, nak nampak gagah dan nak. Kadang urang ko ndak basiagak-siagak ka awak tu, ndak nyo tenggang-tenggang perasaan awak ko dah. Jaleh awak sensitif, nyo sakiti ati awak taruih kan. Mentang-mentang ado BPJS, ndak talok dek BPJS hati ko doh. Kalau sakik, kama ka barubek. Tapi ndak baru aden lai gagah mah, bialah aden cari si cewek banyak-banyak bisuak ko lai kan. Aden lain lah urang adang. Aden ko kan gagah ko mah, Dang, ah. Aden kalau ka mancari cewek untuak jadi pasangan iduik ko mah, den caliak-caliak bana lo dari namo gitu kan. Kalau Rina namo cewek mah, tu rancak tu mah, arti rintihan nakal, tu sero awak denyo gitu. Tapi ado lo namo cewek ko Lia gitu, tu ndak bisa dipacewekan tu doh. Inyo se lia indak jinak doh. Payah lah awak.